Zordi mo pou koz lor dementia. Dementia, se enn debalansman servo. Mwa, mo pa apel li enn maladi, mwa. Li enn debalansman servo, li koumanse par tipti problem, tipti akimilasion, e ogmante, li grandi, li vini. Se si ou ena enn tandans gard bann ti zafer, pa defoule, e pas dan bann linzistis, anrezistre li dan ou sibkonsians, li kapav arive koz lor dementia. Mo ti a kontan explik ou so sinptom. So sinptom, li koumanse par gagn bann blank memwar. Blank e oubli de zafer diferan. Oubli, osi dementia amenn sa pou ou. Oubliye, bliye. Tanzantan ou ena enn responsabilite e ou bliye ki ou ena pou fer. Ou fini pran langazman, ou bliye ou langazman. E kan ou rapel, se tro tar. E sa koumans anbrouy ou servo. Letan sa koumans kre bann panik e ou gagn bann blank. Bien souvan, ou blank. Koumadir, ou vinn vid, ou perdi oriantasion, ou perdi ou bann kalite, ou koumans par kre bann panik interyer. Alor sa, se so bann sinptom. E anmemtan, li koumans par donn ou bann frazilite servo. Ou tap lor bann ner, savedir ou nervozite, ou ankoler, ou agase, ou irite, parski ou santi ou pe perdi terin, ou pe perdi kalite, ou pe perdi sa valer ki ou ti ena la, ou pe perdi li. E ou konn bien, pli ou gagn bann moral frazil, bann blank memwar, bann dezoriantasion, ou trouve, dimoun ki ti pe respe ou, li koumans perdi lintere avek ou. Parski ou pa vinn enn kelkin de parol. Kar ki ou ti deza kelkin de parol, mintnan ou koumans sak fwa ou dir sorry, eskize, ou si ou mem ou ti enn dimoun pa ti abitie tir pretex, ou pou koumans tir bann pretex. Right? Savedir ou trouve, ou koumans perdi inpe kalite la. E dimoun koumans par remark ou. Li remarke ki ou pa normal. Mintnan, li koumans pa fer ou konfians. E mem ou trouv dimoun kapav koumans par fer bann ti gag, boufonn ou. La sa pli agas ou, pli deranz ou ankor la. La, sa amenn pli bann tandans ankor. Mem si ou ena enn manm de lafami, bien sikolog, bien konpran ou, petet zot pou trouve ou pe rant dan enn dementia. Me, bien souvan, bann dimoun pa kone. Ou kapav asosie li inpe parey kouma Alzheimer. Sa, li pa swazir laz li, mem zenn az. Avek sirtou pasaz korona, avek sa problem konfinnman, avek tou seki finn arive, li pe vinn pli frekan. Alor, pli boukou dimoun ki pe sibir sa problem la. E anmemtan, ou koumans santi, koumadir, bann terin koumans glise. E sa, so problem, se, kouma mo dir, ou fer koler, ou agase, ou irite. Sirtou si ou enn dimoun abitie ankoler pou nanye, sa pou vinn grav. Me mem si ou ti enn dimoun pa tro ankoler, se mo poz mwa lakestion, ki dimoun ki pa tro ankoler, li bien minim sa. Me koler, li ogmant volim koler, li koumans par fer ou dir bann parol vremem inbesilite, bases, nonsens, grosie, e tou sa bann parol la, e ou regar sanze. Ou karakter, kan li sanze, se ou regar sanze. Ou pa parey, ou diferan. Ou vizaz mem montre ki ou enn dimoun ki ena enn batay dan ou servo, ena enn anbouteyaz, ena enn lager dan ou servo. Tousala, se koumanse par larasinn de bann ti problem ou finn anrezistre, ou finn ena bann koler, amertim, kouma mo ti dir lot zour, e ena bann laenn ki ou'nn kree, ena bann linzistis ki finn arive, ena boukou de soz ki'nn arive, ki sa, zordi, li eklat dan sa fason la. E pa oubliye, tandans swisider. Sa ki vinn grav la. Leve lematin, lazourne long, li difisil, kritik, tandans swisider. Enn zourne ki ou bizin ris avek enn martir, ki ou dezoriante, mem ou'nn perdi gou, ou'nn perdi sarm, ou'nn perdi plezir, ou'nn perdi lanbision. Get kouma ou sorti travay, ou fini inpe boner, ki ou fer? Ou zwenn zanfan, ou zwenn fami, ou zwenn kamarad, ou enjoy, ou ena, kwa dir, touzour ena enn lanbision ki ou dir, kan mo fini sa, mo ena sa. Fet pe vini, Lanwel pe vini, lane pe vini. Touzour ena enn lanbision pou netwaye, aranze, fer bann zafer ki pou met ou zwaye. Me kan ou'nn gagn sa, vedir perdi tou. Perdi tou, tou, tou. Ou pena sa lintere pou pran pla manze, enn diferan kari, enn diferan preparasion. Latas vinn difisil. Imazine ki mo pe dir ou la, hein? Ou vinn enn dimoun, koumadir, ou perdi plezir. Kwa dir, pena nanye ki interes ou. Nanye pa interes ou. Ou asiz dan ou kwin, mem enn televizion, mem enn fim, ou kapav pe get enn zafer, ou'nn perdi ou, ou'nn lwin. E mem ou pa kone kot ou ete. Bien souvan, ou pa kone kot ou ete. Apre, ou bizin retourn ou, pran letan pou retourne. Letan pou retourn ou dan ou servo. Boukou de letan pou ou kapav rekone kot ou ete. Ou perdi koneksion. Koumadir, ou perdi ou koneksion wifi, savedir ou pena nanye. Apre, pou regagn ou koneksion dan oumem, ou pran letan. Vedir ou pa branse avek ou GPS. Mo pe pran enn lexanp pou konn mwa bien ki mo pe dir ou la. Parey kouma ou branse ek GPS, ou perdi rezo GPS, ou dan levid, be, ou bizin rerod li. Savedir toulezour ou bizin lager avek oumem, lite avek oumem. Ou bizin fight. Ou pou res fight toultan. Get kouma tou korek. Ou pa bizin fight, li vinn otomatik. Mintnan ou bizin manuel, ou nepli otomatik. Ou bizin res fight, fight, ou bizin met reper. Reper vedir, mo bizin met enn pwin de reper. Mo ti la, mo'nn fer sa, mo met ler, ki mo ti dir, ki mo pa finn fer. Savedir tou zafer bizin repere. E anmemtan, pa oubliye, sa kapav fer ou fer krim. Li kapav deklans, parey kouma ou to enn skizofreni, pa difisil pou li fer enn aksion fatal e pa bon, sa problem la, li kapav fer ou gagn sa. Definitivman, li kapav fer ou gagn sa. La, ou trouve, si ou pe ekout mwa, ou koumans pran ou prekosion. Si ou kapav pran ou prekosion de boner, mo pa pou dir ou pena prekosion, ena boukou prekosion. Me kan ou bien koumsa, ou pa rann kont, ou refiz ekoute, ou teti. Sirtou si ou ena enn karakter negatif, ou inpe teti, ou dir kan ariv sa, mwa gete. Me lerla pena larmoni familial kan inn ariv sa. Pena lazwa dan lafami, dan lakaz, ant kamarad, ou larsitek negatif, ou kre negativite. Ena li boukou, kapav ou'nn koumans gagn sinptom la, parski toultan ti ena sa problem la. Me selman aster la, li frekan. Mo rankont boukou bann dimoun ki dan lesemin, ki pe al ver sa problem la. Mo ena boukou dimoun. Se pou sa ki mo'nn pran enn lotorite pou koz sa zordi, pou mo explik ou bien ki sa vini, ziska ki ou ariv enn blank memwar e kot ou nepli konn rien. Avan ariv sa, ou kapav fer boukou fraka, ou kapav fer boukou dezord, ou ki ou res mos, ou ranferm ou, ou ki retrouv ou inn rod bann plas swisid, kouma dir ou tandans swisider. Kouma ou get enn pon, ou anvi zet ou lekor. Get kouma la, mo kot enn kaskad, enn dimoun ki ena sa problem la, letan li vinn la, olie ki li apresie sa zoli plas la, pou li, li fini fer so lespri travay, kouma pena personn, li zet so lekor la. So, levolision sa, hein? Levolision sa problem la. Ou enn dimoun ou pa pou kapav tenir lekou, ou pa pou kapav tenir, kouma dir, breaker, li pa kapav tenir sarz, kouma li gagn sirsarz, breaker sote, blackout. Fini. E tanzantan, ou pou res an nervozite, iritasion, agase. Vedir, ou bizin koumans pran tout prekosion ki bizin. De mintnan, ou koumans pran tout prekosion. Si ou trouv ena bann sinptom, li kapav enn sinp stres. Ena boukou dimoun ena bann tandans swisider, parski lavi difisil, latas difisil, pa kone kouma pou kontign lavi avek tou sa problem pe vini la, avek tou sa sirkonstans la. Me selman apre ou rezone, ou dir, bon, nou fight, nou fight, nou fight. Parski li pa enn zafer konseye e li pa enn zafer ki samem ou solision dan lavi. Se pa sa ou solision. Ou solision ki ou enn fighter, ki ou fight, ou kontigne. Me kan ou ariv dan sa staz la, ou pa kone ki apel fighter. O koumansman ou sey fight, apre ou pa kapav enn fighter, lerla ou krake. Alor, seki mwa mo ti anvi dir ou, koumanse par sa la avek ou bann respirasion, koumanse sa la avek tou ou bann teknik e regard sa tandans zovial, sourian. Mwa, mo dir ou, pena okenn Bondie spesial pou tir ou la. Mem si ou konverti, sa Bondie la, li inpwisan devan sa. Ena dimoun ki gramatin tanto dan lapriyer, inn ariv dan enn staz parey. Akoz sa ki mo pe dir ou, dan sa ler la, pena nanye, dan sa ler la, se ou, se ou, avek ou ankadre, avek ou fami, pros, kamarad, fode ki ou bien ankadre. Fode ou pa gat zami, ou pa kre laenn e ou pa repous dimoun. Fode pa ou pran ou siperyer, lezot inferyer. Fode ki ou met ou dan mem level. Mo pa dir ou mars parmi bann dimoun negatif, lot, et cetera. Me fode pa ou donn ou enn nivo, apre kan ou ariv enn staz parey, lerla tou dimoun lav lame ar ou, kit ou ale. Se sa ki mo ti anvi dir ou, kan ou atenn e pou al dekouver ki ou ena enn problem parey, li inpe difisil. Ou pou krwar ou strese, ou pou krwar ou ena depresion, tousala, me pa bliye, dementia, li atak ou. Mo pou kit ou lor sa not la, mo pou les ou reflesi bien. Mo pou revinn ankor lor bann lezot formil. Mo pa'nn koz tou la. Sirtou ki nou ena korona ki pe fer ravaz, ki pli nou pe rod solision pou li, e pli li vinn intelizan, e li ena enn lot vizion, so vizion, ou pa kapav imazine, mo'nn deza dir ou sa depi bien lontan, e le 3 fevriye mo ti fini dir ou, e ou al regete ki mo'nn dir, mo pou vinn ar ou enn lot emision. Mo dir ou, mersi, konsider seki mo'nn dir ou. Mersi.